Tangoganizani mwadzuka kummawa ndi kupezeka mwayiwaliratu china chilichonse chomwe munkachidziwa. Mwayiwala nkhope yanu mmene imaonekera. Banja lanu simukulidziwa kuyambira chikondi anu komanso ana anu. Dzina lanu ndi zonse zinali mmutu mwanu masiku apitawo. Excited. Is that me? That is you, except for that bit When there. was this? When was this? At Christmas time. That was Christmas Day. Yitu ndi nkhani yomwe inamuchitikira mzimayi wina yemwe dzina lake ndi Niko. Kungodusa timaminisi tochepa, memory imadilita zonse. Ndi kukhala sakuziwa kanthu. Kodi nzotheka munthu kuyiwala zonse ankazidziwa? Zinayamba bwanji kuti ayiwale zonse za moyo wake? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera motani? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Niko ali pa banja ndipo ali ndi ana 4. Moyo unkayenda momwe tonse uyendera. Komano anapezeka ndi vuto la chipatala lotchedwa cold sore virus mu ubongo. I think yes, they must be my friends, my children in there. Poyamba, cold sore virus ndi chani? Cold sore virus yomwe imadziwikanso kuti ndi herpes complex virus HSV imatha kufalikira mu ubongo ndi kuyambisa matenda osowawa komanso oopsa otchedwa herpes simplex encephalitis HSE. Ngati virus ya mtunduwu italowa mu ubongo imayambisa kutupa ndi kuonongeka kwa minofu ya ubongo. Nazi zovuta zina zomwe zimachitika ndi nthendayi ikagwira ubongo wanu: kutupa kwa ubongo, kuonongeka kwa ubongo, kulephera kukumbukira ngati izi zinachitikira Niko, kusintha kwa umunthu, kukomoka kapena imfa imene. Niko anakumana ndi vutoli ndipo memory yake yonse inasowa. Ndikati inasowa ndikutanthauza kuti samakumbukira kalikonse komwe kanachitika pa moyo wake kumbuyo kwake, muja momwe inu ndine timakumbukirira anzathu akale tizibwezi takale, koka kowa dongo, kusukulu ndi kwina konse. Achipatala anayesesa kuti amubwezerese memory yake yakale ndipo sinakanika. Niko ndi wokwatira koma amafunika azikumbusidwa za chimenechi ndipo akuyenera kumakumbusidwa za ana ake omwe iye ali nawo, azikumbusidwa zoyenera kuchitika mmoyo uno. Pachifukwa ichi zinthu zambiri amasungiridwa zithuzi kuti asazakayikire akamazauzidwa akayiwalamo. Niko pachiyambi anali nesi ndipo kamba ka nthendayi anayiwala zonse zokhuza unesi ndipo ntchito anasiya. Because she doesn't really remember what the connection was or if we had one, but yeah, it's definitely, it's there, like very far in the distance, but amuna ake Aniko amakhala naye mokondwa ndipo ana ake ndi okondwanso ndi mayi awowa. Mwavutika ndi nsikizi nthawi yayitali, utitiri, nyerere, mphemvu, makoswe ndi zina zoyabwayabwa ndi kulumaluma m'manyumba mwanu? Yankho lapezeka ndi kamwendo pest control omwe akupezeka ku area 3 pafupi ndi Waterboard ku Lilongwe. Iwo wotu amapopera m'nyumba mwanu ndi kuthana ndi tizilombo tosowesa mtendereti. Inu nkumagona tulo, nkumalota zokoma. Amapita m'madera omwe inu mungafune. Ndisachulutse zolankhula, eni akewo ali nzoti alankhulenso. Ayimbireni kuti mulankhulane nawo. Osayiwala kupanga share Niko. No, do we? Think back